Hello, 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 hello. Mikkang kal·achaibo. Pod 4-o agana. Gitelo pangnan katchabo, pile anga agangen katchabo, ine agana. Indime ia somaini bako dingtangmancha pilakna skangba chingni katchani programona, somaiona, salona, na·simangni re·baanina, pilak angni bebe ra·rimskarangko tanggipa jokatgipa Gitel Jisu Kristoni bimingo rimchaksona gita nangnika. Andake rimchaksoaniko aganengon, anga beben sakantini bimungrangkode minge rimchaksoani kattarangko agana man·jawa. Indiba haida sakoba galchengnaba donga, sakoba mingmannaba donga. Indiba sakantikon rimchaksoa skanggipao aganchengna gita nangnika. Andake skanggipa ia programo dangdike on·a jerangni bimungrangko donatahachim, sakantikon anga chingni tanggipa jokatgipa Gitel Jisu Kristoni bimingo rimchaksoa. Jedake programko dilenggipa, nama kattako agangnigipa aro ia Noga Nokat gittimni bipek ong·aniko oprakgnigipa an·chingni Reverend W. M. Marak aro gipin pamongrang pilakkon ia programo bakko ra·e dangdike on·a dilbagipa pilakkon anga Gitel Jisu Kristoni bimingo rimchaksoa. Bang·gija uiatanirang donggen, iarangko jinmana knatna ine anga ia biapo chadengenga. Da·alde an·ching dingtangmanchagipa program ong·a. Gitalgipa bipekko songanisan ong·aigija da·alara dal·gipa krimani sobani tarik ong·achim. Ia biapo ong·a. Da·alo je miksonganio ia biapo an·chingara tom·engachim. Da·alo dingtangmancha Noga Nokatko chu·gimik mondolini bipek ine parakatna ia cholko ra·e. Unigimin anga dal·dipat iako Noga Nokat dal·dipat bipek ong·aha ine parakatenga. Pagipa, Degipa, Gisik Rongtalgipani bimingo ia Noga Nokat Garobada mondolini bipek ong·aha ine parakatan baksa iako oprakenga. Da·al 14 tarik ong·a, February-ni 14 tarik, aro da·al dipat Noga Nokatara Garobada mondolini bipek ge·sa ong·a. Unigimin ia kattarang baksa kan·dike na·simangna ku·patijole iako on·na nangnikenga. Unigimin Noga Nokatni manderang hai dikdiksa chadengpabo hai. Noga Nokatni manderang. Rango pangchake janggitangchina aro uarangko chu·sokatchina anga na·simangna mesoke mangmang on·atna nangnikenga. Anga sastroko poraigen. Romrangna odhai 12 pod 9-oni pod 19-ona. Iano indake janapa, iarang da·alo na·simangna ong·china. Ka·saa cha·chipilgija ong·china, namgijako mitchibo, namana ma·gapo, jongadarangna ka·saao ka·sagrikgiparang ong·bo, rasong chaatao saksa sakgipinna skange bimchipao aratgija, gisiko ding·a, Gitelna nokkol ong·e, ka·dongao katchae, dukko chakchike, bi·ao watgalgija, rongtalgiparangni nangarangna on·pae, sokgipako chakao dongronge dongbo. A·rikgiparangko patibo, patibo, sao on·abe. Katchagiparang baksa katchabo, grapgiparang baksa grapbo, mingsanko chanchigrikbo, chuarangna gisik on·abe, indiba on·giparang baksa bakrima man·bo. An·tangtangni anga on·pilgen ine Gitel agana. Ia kattarangko anga da·alo na·simangna sermon on·ade ong·jaenga, indiba mesoke on·atenga. Ia kattarang gita na·simangni janggi tanganio ong·china, aro iarangko chu·sokatchina, ianan da·alo Isol na·simangko jakgitelgipa bipek dake ong·ataha, Aro unbaksana mingsa sastroni kattarangko anga gisik ra·atna nangnikenga. Chananirang, Chanani odhai 6, pod 24 uni 26-ona poraina. Iano indake janapa, Jehoba nang·na patichina, aro nang·ko rakkichina. Jehoba nang·ni mikkangko nang·o teng·sudapchina, aro nang·na ka·sachakchina. Jehoba nang·na nichaochina, aro nang·na tom·tomaniko on·china. Dal·dapa Isolni mikkang na·simang baksa pangnan re·dilchina. Hai, pilakan asongbo. 1 Timotina odhai 3 pod 15. Poraiatna. Indiba anga ru·utode, na·a maikai Isolni noko nanga gita dakrongna uigen, ua tanggipa Isolni mondoli, chong·motan bebeni krong aro pangchakani ong·a. Poraiataina. Indiba anga ru·utode, na·a maikai Isolni noko nanga gita dakrongna uigen, ua tanggipa Isolni mondoli, chong·motan bebeni krong aro pangchakani ong·a. 1 Timotina odhai 3, pod 15. China. Mondoli uan Isolni songnok ong·a ine an·ching altubeen ma·siata. Ine Isolni songnok maikai noga nokato ong·bana man·gen, iani gimin an·ching kan·dike Isolni kattarangchiko niatgen. Pilak an·chingni chanchiranirango Isolni Gisik Rongtalgipa an·chingna bang·bee sakki on·china, dilchina, ine gimin skanggipa an·ching Isolo bi·chengna hai. Gitel ka·sabegipa salgio donggipa chingni Apa, ia nambegipa teng·sugipa salna chinga nang·ko mitelbea, nang·ni dilani dakchakani patianirangko man·na, tanggipa jokatgipa Gitel Jisuni bimungo bi·a. Amen. Iano an·chingna dal·gipa krimani dongipa gita niatgenchimode, nang·ni songnok ong·bachina, ine Mati odhai 6, pod 10-ko donsoaha. Iako an·ching skanggipa niatna ia kattarangara Jisuni uni sninggiparangna bi·anina skigipa kattaoni ong·a ine an·ching altue nikata aro ma·siata. Aro iako an·chingara bi·anio pangnan jakkala. Iako jekon Gitelni bi·ani ine an·ching aganachim. Gitelni bi·aniko skianggiminrangoni ia kattara ong·a. Anga indake iako poraiataina nangnikenga. Pod 7-oni pod 10-ona poraiatna, iano indake janapa aro bi·ao gipin jatrang gita indenan na·simangko mingchanabe. Mingsanko ne, mingsanko mingchanabe. Maina uamangni bang·a agananini gimin uamangko knachakgen ine uamang chanchia. Unigimin na·simang uamang gita ong·nabe. Maina na·simang mai maiko nanga uo bi·na skangan na·simangni Pa uia. Unigimin na·simang indake bi·bo. O salgio donggipa chingni Pa, nang·ni bimungko rongtalani intokchina, nang·ni songnok ong·bachina, salgio maikai uandake a·aoba nang·ni namnika chu·sokchina. Uni sninggiparangna bi·anini gimin skigiparangoni ong·a ine an·ching ma·sia. Jensalo an·chingara Isolo bi·a, uarang gitan bi·a. Ia kattarangni ning·tuanikosa an·chingde niatgen, ia Isolo bi·ani giminde niatjawa. Iano katta agangipara nang·ni songnok ong·bachina. Da·alo salgio maikai, ua salgio ong·enggipa songnok ia a·gilsakona ong·bachina ine miksongani ong·enga. Songnok ine agangenchimode, dingtangmancha nikna man·enggipa songnokni gimin chanchiatbo. Ia a·gilsakni gita an·chingni sason ka·enggipa songnok. Songnok inode, uno sason ka·gipa gnang. Aro songnok, a·gilsakni songnokde geographical area donga, jurisdiction donga. Da·o India ine agangenchimode Indiani a·songara boundary donga. Aro uako sason ka·gipa donga. Da·o an·ching iarang pilakko uiata. Songni giminba an·ching niatgenchimode songoara dingtangmancha dilgiparang donga, nokmarang donga, sason ka·a, area tang gita sason ka·a. Ian dakgipa. Uni gimin songnok ingipaode saoba saksa sason ka·gipa donga ine iako an·chingara ma·siatna nanggen. Saoba saksa sason ka·gipa donga songnokko. Uni gimin da·alo ia indakgipa songnok, da·alo ia songnokde an·chingde Isolni songnokni gimin aganenga. Isolni songnokkode geographical boundary dongja. Geographical boundary dongja, aro jurisdiction dongja. Ia a·gilsak gimikkon Isolni songnok ong·atchina bi·ani ong·enga. Unigimin Isolni songnok ine agangenchimode an·ching bang·e aganna re·anggenchimode, bang·e talatna re·anggenchimode, gipin sastroni bakrangoniko an·ching niatna nanggenchim. Isolni songnokara mai dakgipa ong·a iarangko tale an·ching niatna nanggenchim. Indiba anga ia gimikkode aganna nangnikjaenga. Maina somoirang bang·e cha·gen. Unigimin anga kan·dikesan iako aganna nangnikenga. Man songnok ine agangenchimode uara dingtangmancha Isolni sasonni ning·o janggi tangani ine agangenchimode an·ching altubate ma·sigen. Isolni songnok inode Isolni sasonni ning·o janggi tangani. Indiani songnok inode India sorkarini sasonni ning·o ong·a. Da·alo Isolni songnok ingenchimode Isolni sasonni ning·o ong·a ine an·chingara ma·siatna nanggen. Unigimin da·alo ia dingtangmanchagipa ia noga nokatba Isolni sasonni ning·o janggi tangna dal·gipa bil ganatako man·giparang ong·a. Isolni sason ka·ani ning·osa. Iano donggipa manderangni namnikaniko dakna ong·ja. Iano songdonggipa manderangni chanchianiko dakna ong·ja. Indiba Isolni sasonni ning·o janggi tangna, Isolni ge·etanirangko chu·sokatna uasa ong·gen. Unigimin an·chingara a·song gita janggi tanganiko niatgenchimode, a·songni dongimin niamko an·chingara ja·rikna nanga. A·songni niam gitasa janggi tangna nanga. Uandake da·alo ia songnokgipa Isolni songnoko janggi tanggenchimode Isolni sasonni ning·o. Ian altubatgipa talatanide ong·aigen. Una bate Isolni songnokara mai dakgipa ong·a ine nianggenchimode an·ching bang·en man·gen. Indiba agangimin gita anga kan·dike aganna nangnikani giminsa iako donangaengjok. Isolni songnokni ga·suanirangni gimin an·ching uiata, Isolni songnokara mai dakgipa ong·aiko an·ching ramram dake aganatode man·aia. Isolni songnoko salgi ine an·chingde donata. Salgi iara Isolni songnok ong·a ineba ramram dake an·ching agana. Indiba ia salgio ong·enggipako ia a·gilsakoba ong·atchina inesa da·ode ong·enga. Ia a·gilsakoba dingtangmancha ia noga nokatoba ine agana man·genchim. Ia noga nokatoba salgio maikai ong·a uko ong·atchina ine ong·gen. Unigimin salgioara sintiani dongja, salgioara grapani dongja, salgioara saknani dongja, salgioara okkriani dongja, aro bobil ong·ani dongja, iarangko an·ching nikatgen, ramram dake aganatode. Sastroko anga mesokatamjaenga, Indiba kan·dik kan·dik dake an·ching mingraprapatna man·enga.